Dvni rø vdu we gvray mòngkà Luka lèga 1 tut 57 ciq kèní 66 ciq hø tìløp Yohan gà lò we. Elizabet nø angcè gv̀llv́m rvtø̀ gø ráì kvt angcè tiq pè gv̀l daqà. Vkàngpèí Elizabet kaq dvsházā nøt dvtan daqà we kà tiqdá vsvng rì nvng angrì angrvp rìí tá bǿà kvt ang nvng tiqdø dvbùe. Vshvt ni wani taq cv̀mré cè svng rvmør vtung cv̄nlv́m angmaq dì ráì nø angsvng gø angpè bø̀ng dø Zakaria wa tø̄àlv́m dv́nòe. Iwe angmèí nø mvdá angsvng nø Yohan tø̄lv́m íe a lòe. Angmaqí ang svng nvrì nvrvp rì dvhø̀ taq wedø tǿshì we nø tiq gǿ gø là mvvl ni a lòe. Wervt angmaqí angpè svng màakà gvzv́mshì weí ang svng kadø tǿ mvyǿe wa røtnòe. Angí nø røsha tiq gø̀m luò nø ang bø̀ng nø Yohan íe wa vrū lúngà rvt angmaq shvngbe dádv̀ng waá mì. Wekvt svng Zakaria ang nønggøp áshì nø ang pvlè gø vpǿn lúngì nø gvray kaq shvring shvtaòe. Weyv́ng kèní angmaq gurhum vl vsvng rì dvdvm vtøt nø kà yarì nø Yuda rvgaq shìgùng mung kayv́ng màyv́ng dvshvng bǿà. Tá lún nò rì í dv́ngte í nø angmaq nøt vdùngø kà yarì mvsøng ngò nø wedø íni cv̀mré yapè nø kadø í we tiq pè í lúnge ma wae. Pàwálv́m wani vkàngpè ang wur nø cv̀mré pè nvng tiqdø v̄le. Gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshvmv̀nnøng.